Garo ka demonyo, minaulok. Eh, ganda na ng entrada natin. Batuhin kita dyan, Manuel. Nangarakyakan pa kita. Hoy, hoy. Bakit ang sabi Oh, mo'y hoy. pinag? Yeah, totoo yan. Sinasabi ko. Oops. Oh, totoo yan. Maniwala ka sa oo. Binata talaga. Dito nagpaputok nung New Year, ha? Sumunod ako sa regulasyon kang gobyerno. Dahil ako nagpaputok kan New Year. Bueno, tabi, salamat sa mahal na Diyos ta. Kasubago baga, kung nakahoron pa si Mayor Noel, zero kita ngunyan sa COVID. Iyo bagay no supiga para tarang mo kaidto mani, kung naramdaman nindo, pag nagre-report si Ands Nagalero, duman sa ipigpapaluwas na record kan Department of Health, ano tatawan tanin perming prominensya enot ang Legazpi. Why Legazpi? Because Legazpi is the gateway kan iba pang lugares digdi sa probinsya kan Albay. Kung humalangkaw digdian kaso kan COVID sa Albay, delikado man ita ang Legazpi bagay is the convergence point, di ba? Ribo-ribo ang naglalaog hali sa diyan sa nasa first district, narumduman ko kaidto, nakahurong ko si then Mayor Herbie Aguas, si Idol, May one time early last year o later part o second quarter yata kan last year, may pag-uro istorya kami ka na pinagkondusir ni Mayor Herbie Aguas. Parang yung bako nga last year, 2 years ago yata yun. That was 2 years ago pa, ha? So nagbuto abaga suplano na magkaigwaning redistricting digdi sa Albay na maging 4 na distrito ang Albay. And saro sa mga naunang bitan duman sa pag-uro restoreme because Santo Domingo saro sa mga natatarget na pwedeng i-include yata sinda sa sarong distrito. I don't know kung digdi na sa second district or mapapaduman sinda sa ibang distrito. Dahil man nga nagkaigwaning move on itong hororo na ito na pagkaigwaning redistricting digdi sa Albay, dadagdaganing ika-4 na distrito man. Ngunyan, saro sa mga related topics duman na pag-istoryahan mi. In relasyon digdi sa panag-istoryahan ta na natatawan taning prominensya ang Legazpi pag-abot sa COVID, not because na ang DCGB is located and situated digdi sa Legazpi. Saro lang yan sa factor, Ngunyan, ang sabi kay ito ni Mayor Herbie, consider nga ang nagkakapirang anggulo na dakol ang nagpapasiring ng mga taga-Premier Distrito dyan sa Legazpi. Urual daw. Parang ito yata gusto ninda makasabay Santo Domingo sa second district Yan. So, ini may relasyon sa satuyang pagtaon ng prominensya sa Legazpi sa pagtutok niya to kung naglalangkaw o ang numero kan positive sa COVID, in which case nga ningon yan, 0 kita sa COVID. Imagine nga yapiyo, ang nagpapasiring dyan ng mga personas na hali sa first district, dyan sa Legazpi, which is second district, thousands yan. Ang pagkaaga nga mapasiring dyan primero, matararbaho sa manlain-lain na haensas di gobyerno. Ginatos nga yan. Ikadua, sumapasiring dyan na igwaning transaksyon sa opisina di gobyerno. Ginatos man nga yan. Ikatulo, sumapasiring nga dyan na mga personas hali na naman sa first district na igwa nin mga babakalon sa man iba-ibang negosyo dyan sa second district. Ika-4, sumanga mapabulong. Ika-5, sumasaod. Ika-6, makinuparan duman sa piday niya. Iba, kasarabay na nga yan. Ika-7, makipaghilingan duman sa kachat niya na ma-eyeball pa sila. So, those are just example,
kung pira ang volume kan minapasiring na tawo digdi sa Legazpi. First district lang yan, i-consider mo naman suhali sa third district. I-consider mo hali dyan sa may Sorsogon area. Suhali digdi ngaya sa may Catanduanes. So, ang gustong sabihin, ang Legazpi is the converging point kan dakul na tawo oral daw. And you can just imagine kung day po nagtrayumpo as of now an alkalde, buda kita gabos digning mga taga Legazpi baga Angel na dai niya to na control so COVID. Because this is ining pagkakaigwatan niya ning zero na sa mga pasyente ning COVID, tagabos na baga naka-recover, and dai nang nagbubutwa na bagong kaso is a very, very good and very, very best na regalo kan mahal na Diyos sa satuya ngunya na New Year. Now, you can just imagine, kung piraan nagapasiring digding tawo, kung halang ka ang prevalence kan COVID sa Legazpi, di iguanin epekto sa man iba-ibang mga lugar, tapag pasiring ka ang digdi, ing kaso, iparayo kimala Diyos, dahil naman magbulta, dakol ang kaso ng COVID digdi. Possibilities are, halangkaw ang posibilidad na sa mga minapasiring digdi, makakakuaman nin COVID. Remember, ka itong mga nakaaging panahon, bulan, early part kan ECQ, igo bagang minaburot to akito, naramdaman mo, Angel, igo minaburot to akito, na nagpasiring sa nadigdi sa Legazpi, pag uli duman sa Malinaw yata yun or Tabako, nagka-COVID. Iyan ang ehemplo. Ngunyan, i-magnify mo lang yan, kung dahi na control digdi, kung dahi nagkaigo ng tamang direksyon sa Legazpi, bakong namaransiwal sa pagtaraning na lugar? Because it is correlative. Ang ehemplo sa nakaan, andaraga. Sabi ni Dr. Tony Ludovici ka ito, so dating nag-inkargado kan PHO, because of the proximity of the location, pag halangkaw ang kaso ng COVID sa Legazpi, dakula ang posibilidad na halangkaw man ang kaso ng COVID sa Daraga. Iyo baga so nangyayari ka ito? Pag halangkaw man sa Daraga, igwa man ng COVID sa Legazpi. Yan. Maray nga ni ngunyan ta, with God's blessings, zero sa Legazpi, sa pasyente ni kan COVID, zero man sa nagbubutwa. Iyo bagay ni supighapot ko kay ito kay Ands. Kaso nakaaging simana pa sana niya ko Ands. Gari, day kita ning nasasabutan pa, o nakuko ang impormasyon, hali sa City Health o kay Mayor Noel o sa DOH, kung pirapan niya ko, sa mga yaon sa ospital o sa mga nasa medical facilities, halimbawa quarantine area, buda nasa ospital, na positive sa COVID. Tanya ko, importanteng maaraman ta ka ito because we just keep on receiving messages, information from DOH na daing nagbubutwang panibagong kaso, which is good enough, hababa. Pero dahi ta naaraman niya ko, kanakaging mangal daw, kung pira pa so pasyente nin COVID, so positive sa COVID niya, dahi ta baga naaraman pa. Now, pagkaaga na itong kinaagahan na, nag-post na si Mayor, magayunon sa post niya, kung yun na inisupigahanap ta. Dahi gwaring kita ka ito nasa programa ka nag-post si Mayor Noel, parang Domingo na yata, Sabado na. Kaya dahil ito na-explicar nin tultol. Dain na po nin pasyente niya na positive sa COVID, zero na. As in, zero pa, so nagbubutwa niya, dain naman nin banibagong infection. So pareho na ang zero ang level. Kung sa libro de kwenta, zero na, balansyado na. Ayan, balansyado na ang sa tuyang laban mo niyan. Sana masustiniranta na po ini. Ibabaga kung iyo, daining nagbubutwa na positive. Pero iko kitang dakul pang pasyente halimbawa, dipisil pa ito. Nyangon yan, dainang pasyente, tagabos na naka-recover, dai pang nagbubutwa, magayuno na po yan na sistema. Inda ko sa natabi nga ni, kung magbutwa pang ideya ta, sa bagay, dipisil kung makahuron ta, maduble ta si Mayor Noel, kung di mga noorin, ihapot ta, if ever naigwasindang plano ang city government,
na tibaad lamang hagadon mas through the Regional Interagency Task Force sa paagi ni Abogado Director Anthony Noida kan DILG, Chief siya kan Bicol Interagency Task Force. Tibaad lamang hagado na ang Legazpi ibalik na sa normal. Kaya daw, di ba? Ibalik na sa normal, at least Legazpi. Ta kay tubagang primerong bungkaras kan COVID na dai pa nakakalaog digdi sa Albay. Saro baga sa pinaghururunan ka ito, nara Gobernador Al Francis Bichara bilang chair kan Regional Development Council. Akam Regional Peace and Order Council, I should say. Si Governor Al Caito, buda si Mayor Noel bilang regional chairman kan RDC. Nagbuto abaga suenot ka itong proposal na saraduhan ng todo ang Bicol Region. Buda sa probinsya ni Albay lalong-lalo na. Saraduhan ng todo, buda, pira ito NMR, narumduman ko, kung pirang simana supighaga din na ka ito, gari 15 days, na pagdaing nakalaog na COVID, normal ang Albay. Normal, ang mga negosyo bukas, daining limit sa pag-akseptar nin mga kliyentes, mga parabakal gabos, normal ang opisina, daing social distancing or what. Basta ngaya, daing makalaog. Ang problema, tamay nakalaog na COVID. Buda nag-intervenir na so Interagency Task Force National. Gabos kita pinagpairarom sa klasifikasyon, susog sa indang analysis. Nyangun yan na ang Legazpi, 0-0 na bagamane, 2 simana na, aday, primerong simana ngunya na 0 na pasyente and 0 sa, so 0 nagbubutwa, 3 simana na, masarong bulan na. So 0 na daing pasyente ng positive money, ngunyan pa sa ng simana. Daing na ito nasusundan. Siyempre, daing na masundan, tadain nang nagpa-positive money bako, daing nang nagbubutuan na panibagong kaso. Sana, primero, daing nang makalaog, tanganig daing ng pasyente. Now, kung masustiniran iyan, inda ko sana kung pag-adalan kan local interagency akan ining management team, so command group diyan sa city government, nalingaw ko sa pangaran, so may task force man ang Legazpi, baka gadon, na ibalik sa normal ang Legazpi. Ano daw kung kaya tabi Mayor Noel, Pero, ang border kan Legazpi, istriktohan nin marhay. Daing makalaog ng kadadaining swab result, bako. Istriktohan ning marhay, di ba? Pero balik kita digdi sa normal. Gabos na negosyo normal. Yan. Pwede nang makaluwas sa mga pwede nang makalaog sa mga malls, pwede nang makalaog sa pati sa eskwela gayon, di ba? Di balik sa normal, si inda ko sana. Kung maglaog iyan sa indang pag-analyze, tabi kung makonsideran niya, taday na, 0 na mamantinir niya ito, nagkapirang bulan na simanang 0 sa COVID. Sana mamantinir tayo nita. So hororong ka ito nara Mayor Noel, budadara Governor Al, kanda pa nakakalaog sa COVID di sa Albay. Pagday nga kita malaogan ng COVID, daining raso day kita magbalik sa normal. Basta nga kita digdi, stricto ning maray sa borders. And makakabalik, ang normal na dalagan in tul na dalagan kan ekonomiya. Bako? Yan, kaya mga one of these days, tibaad maka-connectar kita kay Mayor, makonsider ini. Pero I don't know, tibaad kun magkuan ini, dai makakuanin dakulao na suporta ta. Dakul baga naglalaog digdi sa Legazpi coming from outside. Pero yun na nga na ito, i-adaptar taman sana. So, parehong konsepto ka ito, na istriktong maray ang border control, daing maglaog na daining papel na daing naka-swab, na dapat puro negative, tanganing mamantinir niya ito digdi ang normal sa Legazpi. Kaya sustiniran ta po ini. Sa tuya ining kuhan gabos, sa tuya ining ganansya gabos, sustiniran tanin todo-todo. Mana permi kitang 0 sa positive. Tanganing umabantin na kitang marahay. At least igwa na kita digdinin halangkaw na level of peace of mind tadigdi sa Legazpi,
zero kita na sa pasyente na positive sa COVID, gabos na naka-recover, zero naman kita sa panibagong nagluluwas. Sana sa release naman ngunyan, day kitang magulang na igwa, day kitang mahiling na may bagong positive. Naku, sana day po ha. Sige tabi, pero maski arog kaiyan ang sitwasyon, ang sabi bagakan Department of Health, be not complacent. Day magkumpyar, magsunod sa ipinagpapautuman giraray na minimum health protocols. Butobot kan trompetilya ni Abogado Harry Roque, ang spokesperson po kan presidente Budakang Palasyo Malacanang. Binutobot na po ang trompeta. Sinyala dapat itamaan mga relos Philippine Standard Time ali sa pag-asa alas 9:28 na po nin pagkaaga sa bilog na Pilipinas. Lubens, masunod ka pagkatapos kayo ni. An oras hatod sa Indocang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with Active Clean Technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ang saindong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Weh, sobra ka Bicol Pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukakon, asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsena's pack, only 1050 SRP. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25. 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
mag-online at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Aw iyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw an sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509, series of 2020. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Open Gangnam Style. Sir Tony Reyes, good morning tabi sa imo. Tama Sir Tony Reyes, narumduman ko na diyan sa City Hall. Maganda umaga Sir Tony Reyes sa tuyang barkada diyan sa opisina ni Alcalde Noel Rosal. Incident Management Team. Tama So pinagdi-discuss niya to mga kasubago, well handled kan incident management team, so padalagan kan kontra COVID protocols niya to and so pag-control kan COVID di sa Legazpi. Zero na dahil ng mga pasyente na positive, dahil pang nagbubuto na bagong kaso. So correlative iyan. Sanang daing magbutwa, taan single na magbutwa na ba ni bagong kaso nin COVID, an ripple effect kaan grabe. Ta siyempre, gulpi ang mga posibleng naging
primary contacts kan saro sa nangani ha, saro sa nang positive na bago. Sana po dainin magputo na panibagong kaso. Ang single na kaso hahanapon kan gobyerno kan Legazpi kung piraso mga nakahalubilo kaan mga contacts. Kung dakol, pagkatapos ipare kibahala Diyos, gulpian magpositive. Sana dain na po. Sana diretso na magi na kitang maikmatabi, magi na kitang masunurin, mas lalo kitang maging masunurin, dai maging complacent. Face mask, face shield, physical distancing, paghugas kan kamot, dai pagparuluwas kun mapopwede. Sagkod na talagang maistabilisar na niya to. Nakapuon na kita nakapuon na. Permi ng zero, nakapuon na. Pag maistabilisar na yan ng halawig na panahon, baka hagadon kan incident management team, kan lokal na gobyerno. Pwede bang pag-adalan kung ibalik kita digdi sa normal na? Sa Legazpi? Yan, sige. Sir Tony Reyes, good morning tabi. Isay mo kay Manong Nonong Cordova. Maray na aga man tabi, Mano. God bless you man tabi. Kumusta na tabi, Manong Nonong na Cordova dyan sa familia? Buda kay Pading Jun Pitero, diyan sa Lapu-Lapu, maray na aga tabi kumpadreng Jun Pitero, kumusta ka mo diyan sa Lapu-Lapu? Yan, tuluman sa tuya mga paradangog na nag-text, igwadig din naghahagad, makahagad tabang para sa mama at papa ko yung walker na panggurang na mild stroke na po sinda. So walker man iso, gari apat baga na parang pigduduon na so parang sugkod ba ni na may apat na tukod. Yan, inda kung si say tabian mahagadan takanin tabang maski saro sa nango na gayud initialmente so dai na pigagamit gayud dyan na walker. Mama at papa niya na mild stroke, si tibaad lamang igwa dyan maski yung second hand tamahal gayud ang brand new kaan. So may apat bagang tukod na buda may kaputan na iyo ang pigduduunan kan mga nanay at tatay niya to dyan na medyo dipisil na paglakaw, tanganing makapag-agi-agi man sinda tabi mga pudan lamang kita, sisay po daw lamang dyan, Yan, kung igwa kita, primero ning paradangog, dadakol sa tingog kan banwaan. Buda ikadwa, kung igwa kanin, kung may magtabang ka, tabi, ha? Sige, yan po. And sa satuya man na Facebook Live, kay Rebecca Frial Punayo, good morning man tabi isa imo. Sabi ni Rebecca Frial Punayo, Happy New Year sa Gabos and good morning man tabi. Si Marilyn Coral, maray na aga man tabi and Happy Three Kings. Kay Lydia Espayos Engay, good morning man da tabi and happy birthday kay Ardo Entak from San Isidro, Barcelona. Unya sa Sorsogon ini man Lydia Espayos Entay. Midbid ni sa Sorsogon yan sa San Isidro, Barcelona. Yan. Happy birthday da kay Ardo Entak, sabi ni Lydia Espayos Engay. Si Rodil ay ang sa iyang spelling, Rodil Liadones. Sir Pio, ano po ang update kan restriction dyan sa Legazpi? Salamat po, watching from Manila. Simple. Dapat magpa-swab ka dyan bago ka maglarga. 72 hours bago ka sa imong ETD. Pigsabing ETD, expected time of departure. 72 hours bago ka maglarga, kaput muna ang resulta kan sa imong swab test indicating negative results sa COVID. Ikadua, pag abot digdi, diretso ka po sa Ibalong Centrum for Recreation. I-assess ka dyan kan medical authorities, then papasiringong ka sa harong, quarantine, depende sa assessment kan health authorities. It may be 7 days or 14 days, tabi, ha? Yan po. Napasistema, pareho man giraray, tabi. And syempre, so iba pang mga papeles, bako nang masyado yan na problema, ito bagang so authority to travel, bako nang masyado yan, tabi, ha? Basta so importante, so medical certificate. Sabi man ni Bing Valenzuela, Sir Pio, good AM at sa Gabos na team kan DZGB, Happy New Year also. Baka po pwede ma-interview nyo ang GSIS Legazpi regarding appear, yung pa-update ba kan mga pensioners para sa pag-update kan records kan pensioner. Yun kung anong requirements po na daay na mag-personal na appearance sa office ninda. Thanks.
Yan, so mga pensioners, iyan na pipa pasiring pa baga dyan sa GSIS. Maski mga uugod-ugod na para ma-verify kung buhay pa ba kayo? Yung mga pensioner. Yan. Sabi naman ni Ses Consuelo, good morning and Happy New Year, Sir Pio. Sige tabi, Ses Consuelo. Pakibati po ang Pueblo family. Sabi man ni Alice Pueblo ng Barangay Taanagan. Bati ko man po, Sir Pio, ng happy birthday si Christy Gumba Barakel dyan sa Kamalig, watching from Cavite. Ini ba yung nagkapara dakul ba ya ini Angel na igwasin ng mga pighanap na mga sites baga nagla-live tapos ma-advertise na kan sa indang mga parang mga sindikato na ako ngayon nagdeposito sa arog ka ini nagtubo ngayon ng renibo oy dahil daw kamukhaan tayo para sunod-sunod di ba kwarta la hanap niyan sa DCGB News Online permi na igwanin minalaog di ko nga ni araram nini na mga nagaraho ini batade naga kamukhaan nagkaparapang ukray sa na yan, sindikato yan. Huwag kayong maniniwala dyan. Baka sabihin naman ninyo, parte dyan ng DCGB. Huwag kayo dyan. Pero may dakol na minasabay sino dyan, minapost sa samuyang chat box, kan DCGB News Online. Sige, tabi. Yan po ha. Itong sunagahagad po ng Walker para kay mama and papa niya, we try, na magpangapudan sa satuyang mga parantabay, 75-26 tabi, nagahagad tabang Walker gayud siguro maski segunda mano na Walker para da kay mama and papa niya nanay at tatay niya diyan sa medyo dahil na nakakalakaw na mild stroke yan nata po may raot panahon po tawara kami digdibay sa isla sabi ni Jane aram mo Jane kung makusugunin marayan dagat dahil nang nagparabiyahe tabi nakatutok ka lamang ka New Year nakapaputok ka lamang ka New Year, sabi ni 654. Happy New Year, Kuya Ping. Nakapaputok ka lamang ka New Year, sabi ni 654. Dahil po ako nagpaputok ka New Year. Ta ako tabi, mas sinunod-sunod na konstituentes kan Republika kan Pilipinas. Dahil nagad ako nagpaputok ka New Year. Sinunod ko nang gadiyan. Nagpaputok lang ako bago mag-New Year. Lawrence, Maray Naga, please go ahead na. Salamat, Sir Pio, Maray Naaga, Maray Naaga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang pareta. Daiman palan makakaulok-ulok, makakasabi na nagtrayumpo ang mga kalaban kan gobyerno para palayason ang mga pulis. Sa ipaturakan si Pakfor Unit kan Legazpi City PNP dahil ang tadaiman palan mahali sa Taysan ang hepatura tabi Sir Pio kundi ma-relocate man sana sa mas mahiwas mas strategic na lugar sa nasampitan ng barangay. Ibagaan so sabi kay to mahali sana dyan sa lugar na anak kinamumugtakan ninda parang tactical move. Roger. Sa gilid bagang kantinampo. Roger. Dahil man sila pipahali dyan. Dahil man nagbutong araw ka na impormasyon na pipahali. Roger to the tabi, Sir Pio. Bigla sa nang nagbuto ka ito so pahayag kan pulisya na i-relocate ninda iyan pero within the same area manggiraray. Correct. Sige. Ini pagkatapos na ipagunambitan sa DCGB News ni Chief of Police Lieutenant Colonel Rodilon Petita na piot kaya ang hepatura ngunyan sa presente kan si Pakfor sa presente kining kamutakan sa may Ibalong Village area kung kaya naghahanap sinda nin bakanting lote na pwedeng kulukaran kan gigibuhon kay ning bagong building kang hepatura. Susog kay Petita, maut ninda na mas takwanin mas maiwas mas dakula na building anasampitan ng hepatura para mas lalo pa kay ni mapamaray ang operasyon sa pagmantinar kan pasiorden sa mga lugar kay ning nasasakupan. Sa iya pang idinugang na dapat talagang mas mapamaray pa ang kamutakan kan hepatura na ini, lalo pa na dakula ang mga area kay ni nasakop sa sur na parte kan Legazpi na kung minsan nga ni i-atake daw nin mga harassment kan mga dayma sa butan na armadong grupo asin kataraning pa kan mga harong na pwedeng ikadamay nin sibilyan kaya sinda sa ngunyan padagos pa sa indang pag-research nin mga lugar na pwedeng pagkulukaran ka na sampitan ng hepatura. Roger. Iyan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya halinig sa Legazpi City PNP Headquarters. Ako po si Luens Pulse Barcena.
Salamat Luen sa dagdag na istorya diyan sa luwas day man po mahali diyan sa area tactical move lang yan i-relocate lang within the same area, mahanap lang ning lugar na strategic day na pwedeng halian iyan kan otoridad kan sa indang substation. Tayo ang nakakasakop diyan sa lugar na anta diyan minahagad nin tabang sa mga constituentes niya to na day na mapasiring digdi sa headquarters, day na mapasiring digdi sa may substation man harani sa simbahan diyan na igwa na sinda diyan ning unit na makater kan peace and order control diyan sa sur na barangay Maray na aga Mama Milabal, nako okay na Mama Milabal so sa kuyang igsan talagang matindi gun mo mani buda Angel Disimbre ka nagkaging tantin. Pagka dimalas na. Suigsan ko masaniton. Maski ang pag naghigda sa dako pirmi 24 yan na hapon. Maski ang pag tagilid ko pagbuhat. Patagilid sa to, matagilid sa wala. Grabing kulog man. Garo ko mag-irihi. Tama man supaka supagbabaw ko buda sa pagbaba. Tama man! Kakan 24 hapon nagpupuo na sulanit. Sundo na itong Christmas na Christmas. Padad ako. Dumi naman ako kay Mama Milabal. Nagabot ko naman kay Mama Milabal. Ay! Apo doon so mahilot. Nakonde akong dapog kan sa imonin taliunod. Patukawan ako ni Mama Mila dumal sa suliya-liya baga. Pertihon man Tapos may ipinagsanig si Mama Mila bal na sinaksak sa kuryente. Ay, kagibon mo sa ko Mama Mila God. Mama Mila God pala. Bakong Mama Mila bal. Tumukaw ka nga dyan ng sarong oras. Tumukaw man madagan ako sarong oras sa liya-liya puwerte Mama Mila God. Isaksak naman sa kuryente. Di piyong-piyong ako mani. Taon-taon ka nag-alingahot na sulikod ko muna supugtot ko. Mama Mila, may nitot. Diyan ka sa naday ka maghali. Christmas na Christmas man padadak. Sarong oras akong gari na sa hurnuhan so sa kuyang pugtot buda sa likod. Pero pertihon man isinaksak sa kuryente ni Mama Mila God. Katapos bugta ka na ni Mama Mila God dumanin pertihon na bed cover so tukawan na halabaon. Kaagang kiulo na. Apo doon si Arman. Uminabot na siya. Iluto na ako dyan. Isus, puertihon tabi ko. Angel. Puerting hilot. Sus. Ade, pwede. 25 pagkadimalas na taon talaga. Gutom. Ay, pagkaon na tol-tol digdeo. Paradad. Jesus, Mariosep na taon ito. Diyo, pertihon so istiran talagang tunay so mga makulog-kulog na may mga sistemang duduunan, haproson, igonin mga pa or style na kun. Talagang pagkabanggi man naulian ako. Tinapala ding taliunod ni Mama Mila ba? So taliunod baga, binombahanin kating ko gaya dito budadit na asin. Mainiton pala na sa lawas Mama Mila God. Magayon nun. Yan okay na naman Uning digdi ko sa tuo. Sa may likod kan abaga, yan Buda digdi sa igsa. Okay na Mama Mila God. Maray na agatabi sa imo. Sabi ni Mama Mila God, day ka ngayon naputokan. Kaya kang New Year, laban na naman mani. Sabi ni Mama Mila Mama Mila God, saro panoy. Tayo na nga Mama Mila God na nga Mama Mila God, good morning tabi sa imo. Yan, okay na. Mama Mila God.
Saro panoy, ata milagod, ako na daw, ako, ano daw an, wa na juwa. Mama Milagod, peace be with you. Yeah, salamat. Kumusta na, Mama Milagod? Kumusta na si King? Dahil ko lamang napasalamatan man si Kagawad King na Abuedo. Iyo so, nag-alalay sa ko palaog duman sa imong harong, kaso Christmas. Mama Milagod. So, dumampalan so, nawara na, mga parasira bagang taga-karugkog, buhay ito kanakaaging Pasko, so naglangoy-langoy ta, naraot so, nadali so sa indang kumpit. Na-recover naman pati so kumpit, ano Mama Milagod, tabi. Yan. Nakuha naman pati itong so, ano ini, so, bangka. Yan. Sabi ni Pading Noel na Manalo, good morning, Padi. Natango niya na 2021, nag-practice na si Mama Good kan pagkadoktora niya. Maduman man daw ako. Iyo magduman ka, kumpadring Noel, ki Mama Milagod. Patukawong ka sa liyaliyang minainit ang likod mo buda pugtot. Pertehon, narirelieve kang maray. Anapod kaan pa din na namatian mo, surip! Dahil nga ni magkarigos pagkatapos. Ha ha ha! Ara mo pa ding Noel, may narumduman man agad ako. 4 na aldaw bago ito nagsanitso sa kuyang igsan. Iyo man agad nagkarigos ako pagkatapos. Kung may narigos ako ta, so tubig, mainit-init man eh, so shower baga. Kung may narigos ako pagkatapos. Day ka wali tinaram ki Mama Milagod, na kung may narigos ako pagkatapos, ba dapian ako nin todo ni Mama Milagod. Sabi ni Mama Milagod, oy, kumpadring Noel na Manalo, sabi ni Mama Milagod, mas grabe ang surip ni Noel. Regani mani kun an mga surip ta ano, maring ta surip ko sa igsan sana bakong surip sa utak. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Kay kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa.
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga, kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan
kaining virus asin kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kaini. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbinya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Hininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 18. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na aldaw, uyapon alas 10 na bareta sa Lado Nasyonal. Maabot sa 15 misa ang nakatalaan na gibuhon sa Quiapo Church sa Enero 9 bilang kasalida kan kanseladong traslasyon kan itom na Nazareno ngunya na taon dahilan sa patakot kan COVID-19. Segun kay Reverendo Monsignor Hernando Coronel, Rector kang Minor Basilica of the Black Nazarene, nakamautan kaining malikayan ang pagsabay-sabay kan mga tao, lalo na tapiglalaoman na ang pagruso kan mga devotos. Sinabi niyang mapuon ang primerong misa alas 4:30 nin aga, mantang alas 10 man nin banggi ang nakatalaan nagigibuhon na ultimong misa. Dagdag pa man ni Reverendo Monsignor Coronel na mabugtak man sina nin 8 darakulang LED screens stations para sa mga paratubod na dai magkakalaog sa Quiapo Church. Afuera kaini, sinabi man ni Reverendo Monsignor Coronel na makondukta man nin 8 misa sa Santa Cruz Church, 6 sa San Sebastian Church asin 3 sa Nazarene Catholic School na pwedeng atindiran kan mga devotos. Mahihiling man sa balkonahe kan simbahan kan Quiapo an imahen kan puong itom na Nazareno na pinuna na ibugtak duman kan Pasko. Mantang kaibanan sa aktibidad ang pagbisita kan replika kan itom na Nazareno sa man iba-ibang lugar araw kan Manila Cathedral asin San Lazaro Hospital. Yan ang alas 10 na bareta sa Lado Nasyonal, pinagsurat tarabang-tabang sa newsroom, News Director Edwin Peralta, si News Manager Mardela, sa Technical Control Manito Tanyez, sa IT si Mark Sian Madrid. Ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutong, ayuka
Mahatod sa Indo, kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. O sige man, isolusyonan natin. Kunin mo na. Ito, 10, 16. Yan. Ikunin mo na. 16, kaya kon dyan. Sige na, i-atras mo yan para synchronize na lahat. Yan. 10, 16 man eh. 10, 16. Yan. Philippine Standard Time. Okay, sige. Advancing Maray, ano man eh. Yan dyan. Ilan na? 10, 16 na ba? Standby muna. Inaayos mo naman. Okay, sige. Alas 10:16 ang tamang oras sa bilog na Pilipinas. Tabi bagong karaw, kung igwa ka mo dyan in second hand na walker, so pigagamit baga kan mga nanay, mga tatay na medyo dipisil na maglakaw. So may apat na tukod baga, pigakaputan. Pwede man idong ipakuandig di sa DCGB, ipadaragayod, tamay nakikimahirak man. Si papa niya, dabuda si mama niya, na mild stroke pareho, so taga kamalig, nangangaiponing walker, bata mahalon iyan. Baga, adi kung babakalon mo dyan sa mga butika, tayo baga ka na mga butika, ni pipabakal na mga pangangaipukan, mga, so nag-undergo ng physical therapy, wheelchair, walker, sugko, da siniba, pangunyan, taga kamalig,
Si nanay niya dabo si tatay niya na mild stroke kay ipuhanan ning walker. Maski second hand gayud, maki-text na lang sa number ko. Ang number ko tabi is 0961-759-0888 sa Smart. 0961-759-0888 sa Smart. As in 0926-0156 sa Globe. 0926-0156 sa Globe. Nga ni ma-coordinar ta kung paano iyan tabi ha. Nangangaipo man ning walker, kaherak man. Sige. Taod-taod man, so pahayag ni Congressman Joey na kaipuhanan na ma-prioritize din maray, may speed up ining pagbabakuna lalo na sa mga healthcare workers. Lalo na sa mga healthcare workers. Yan, kung sa abuton pa man ka sa tuyang oras na limitado po sa tuya yan na tutukaron. So pangapudan, in fact, igwa ng ipigpapasar na bill si Congressman Joey manunungod sa pag-speed up kan pag-purchase, pag-process, as in pag-roll out kan bakuna para sa COVID-19 digdi po sa Pilipinas. Sa gabos na po yan ha. Kung nabuton man ka sa tuyang limitadong oras. Kundi sa aga po, tingog kan banwaan giraray sa tuyang pag-orestoryahan niya na proposal as in pangapudan na ako most probably susunodon inikan gobyerno, adaptor inikan gobyerno ining bayanihan para sa bakuna. Pag-speed up kang process sa procurement, gabos, pag-roll out, gabos, kung si size prioritize, giving powers sa executive department, damas pang may speed up ang pagbakuna sa satuya, lalong-lalo na sa mga healthcare workers. Iyan ang first line of defense. Sana daiman mag-abot ang surge kan ining COVID-19 dara ka itong so resulta baga kan pagtiripon-tipon kan Christmas. Buda ini pang supatakot kan panibagong klase naan kan COVID ining B117 na nakalaog na sa man iba-ibang nasyones. Salamat kita sa mahal na Diyos. Taday pa nakalaog di sa to sa Pilipinas. Sana day man makalaog yan. Kung day taabuton mo yan sa aga po sa tingog kan banwaan. Duro-diretsong istorya. Ans, Maray Naga, go ahead na. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag na baleta. Talagang gari nakakalingaw ko niyan ang nagkapirang mga Legaspeño sinibapanggikan sa ibang lugar sa tamang prosedimento manungod sa parking kan mga vehikulo sa palibot kan syudad kan Legazpi. Iniwatapos sa sabihon giraring nila pagkaaga sa DCGB News ni Task Force Kayusan Head Andy Marbella na sa giraray na mo yun indang patanidan ang gabos na mga nagdadaranin vehikulo sa bilog na syudad kan Legazpi na magsunod sana sa tamang parking area tangan na day mahampang sa magkakaligong penalidad manungod sa indang obstruction clearing. Sinabi ni Marbella na posibleng ang nagkapira na nagkakabayo lang sa nasambitan ng ordinansa dahilan sa dahi aram kan nagkakapiraan kung saan talaga pwedeng magparking. Kaya sa ngunya na pagkaaga pinagklaro ni Marbella na sa Albay District bawal paradahan ang side kang City Treasurer's Office dyan mismo sa may City Hall asin man sa likod kan City Hall pwede man luban alagad one side sana na pwedeng parkingan. Pwede man na kunin kaso man daw may transaksyon sa loob kan City Hall, pwede man na magparking sa loob kan simbahan ang mga igwanin daranin vehikulo. Mientras na sa sentro kan syudad kan Legazpi, sa ginaray na nagsabi si Marbella na dakulman ang mga available na mga malls na parking area na pwedeng paradahan kan mga vehikulo, asin pwede man dyan sa may Hapilin o ining tusok-tusukan sa parte kan Barangay Rizal asin Tinago, mantang man dinidong pinagbabawal sa syudad kan Legazpi ang pagparking dyan sa may bank row o ining sa may kahalabaan man dyan pasisiring sa may Ayala Malls palaog dyan sa may Willie and Sons. Halat ko na Ans, suduman sa Albay District ang allowed is siyempre sa compound kan Cathedral San Gregorio Magno. Sir. Gabos na klaseng vehikulos. Yes. Pwede duman maski buki de gira o tangke. Pwede ba? Tapos sa likod kan City Hall, one side parking lang. Yes, one side parking lang. Gabos na klaseng vehikulos. Roger. Pwera ka yan, sa inpa sa Old Albay. Sa Old Albay, iyo man sa ang naunang bitan sa Toya, tabi Sir Pio, na kadaklan dyan sa mga barangay, bigtutugutan man ang, kung talagang may espasyo, bigtutugutan man ang one-sided parking. Ang pinagbabawal talaga is double parking na. So, ini talagang tutungkosan tahan, report mong iyan, sa mga
secondary road sa barangay sa Albay District. Ano yan, categorical statement ni Sir Andy Liit na Marbella na ang mga buro barangay dyan pwedeng magkaigoning parking pero single side lang. Yes, may nagkapirang barangay lang sinda Sir Pio na pinagtutugutan talaga mag-parking, particular na ining sa likod kan City Hall as in sa Cataraid kani. Pero sa ibang mga barangay to follow ang instruction and ang kumbaga datos or statement kang task force may kinaraman sa bagay nini. Pinag-aasikaso man ninda kung alin pa talaga mga lugar na posible natugutan man kan lokal na ehekutibo na pagparkingan lalo pa niya na nakulan volume kan vehikulo susunod kan Legazpi. Iyo, sa the way it seems, sa pahayag ni Sir Andy Liit na Marbella, kulang ang lugar na iyan. Roger. Considering yung volume kan transaksyon, pribado, pang gobyerno, na may mga darang bihikulo ang nagpapasiring dyan, kulang iyan na likod kang City Hall, buda iyan na compound ni Senyor San Gregorio Magno sa Cathedral. Roger. Ngunyan, igwaning laman sa report mo na sa mga buro barangay, i-classify nindang maray kung mapupwede dagdagan, buda, ipaisi sa publiko, tatalagang kukulangon ang parking area dyan. Yes, medyo bentahin na lang tabi Sir Pio Dadig, di sa sentro ta may mga mall. Iyo. Pero sa Albay District, yaon ang mga opisines. Yes. Sana pag-adalan ninda nin tultul. Takulang talaga ang pighatag nindang opsyon. Magparada ka dyan sa may likod baga kan evangelical, yung dyan baga sa may Kronan. Ayos sa may bagong cafe. Sa may, buda dyan sa may small talk. Pumarada ka dyan ng sala, ikaklamp ang auto mo o aakwaton ang motorsiklo mo. Na yan, adjacent iyan sa City Hall, adjacent sa Divine Word, adjacent sa Kapitolyo, adjacent sa PCSO, PDRRMC, gabos. O, kulang baga iyan tabi. Yes, kumaga tingating ang parking area sa Albay District. So, mamumroblema ka talaga. Now, sige, dapat iyan isalansan pang maray na raser na Andy Liit, budakan PSO, and yung traffic division kan Legazpi, Roger. Makuan iyan, maihayag sa publiko, tugutan, dagdagan pa sa mga secondary roads dyan, mga barangay roads na maparkingan. And digdi sa sentro kan Legazpi, wala masyado problema. Oo. Pwedeng may mga malls, buda igwa dyan talaga rin magarayan, saro na dyan, digdi sa may Happy Lane. Yes, sigon ang dyan na space. Oho, ang problema man dyan is yung security siyempre. Oo. And digdi baga sa may Elizondo Street, pwede man gayod dyan. O digdi sa may parkingan bakang LCC. Diyan sa may dating Matelco databi, Sir Pio, pwede dyan. Sa may dating Matelco, bodega pa ng lote duman, kaya lang mabayad ka 5 pesos. May 5 pesos man. Pero ikumpara mo kung maakwat ang motor mo, ribo-ribo. 1,000 ang bayad mo. Iyo baga tabi. Di sige, iyo yan tabi matid, igwa bagang inarakwat ngunyan na mga motorsiklo na naman. Kaya sabi ni Sir Andy, padagos nindang pag-adala ng siringgan ni mga lakdang, and of course, i-inform man sa publiko, saroan mga sa rason kung dako lang na kapark man ginari sa mga illegal na lugar, misinformation man kung minsan. Ikadua pa, Ans, yung bank rose. Bank rose. Ano yan talaga? Ano ang clear-cut policy? Inibagang hali kadigdi sa may tulong estatwa, handyong, baltog, handyong. Tumbok mo an Ayala Malls. Wala to, baga nakagarahe dyan sa may mga bangko. Ang pahayag man ni Sir Andy, may ganaraman sa bagay kaan. Puon baga digdi Sir Pio sa may Mercury Drug, pasisiring dyan sa Willie and Sons Paluluwas, bawal dyan mag-park, maski anong klase ng vehikulo, pwede lang magbaba and mag-pick up kipasahero. Pero golpian nakaparada dyan ng mga primera klaseng auto. Lams na. Wala tuo. Mga bangko. Ang baga, nakalabaan na hali ka sa Ayala, tumbok mo pasiring duman sa may Lapu-Lapu. Yan, dakol talaga dyan. Dakol dyan mga nakapart na mga primera klase auto. Baga pero daida pwede mag-park dyan maski anong klaseng bihikulo. Bawal daw, pick up and magbaba lang kipasahero. Sige, tabi. Nilikuntahan na update kayo sa mga masunod na kung talagang ma-implementar man and talagang matawan man ninsan sa mga Legazpeña na magkaigwa nin mas dakol na parking area ligdi sa tuyang kapalibotan. Sige.
Buhay sa mobil, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, Ans. O paano yan talaga, kumpadring Jomara Sinrens, talagang wala tayong magagawa maray kong 3 o 4 oras ining programa tabuelo tayo, ano. Talagang paano naman, siyempre kaipuhan pang so commercial pang mailaog, tanganing clear dapat pag laog man ni NMR. O eto tabi, igwa ni nag-signify mans 2719, good morning Pio, hanapon ko so pigamit ni mama ko ka ito na walker. Pag nahanap ko, matext ko sa imo. Salamat tabing maray, 2719. Halaton ko tabi ang text mo, ano, tanganing matabangan tayo ni, maski saro mo na unit, itong so walker naghahagad taga kamalig, ano po. O ini pong ibang mga text, day ko na po mabasa, piraman ini, 5 man na text, day ko na talagang day kayang nang makana. Sige, salamat kan sa idong pag-antabay, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga